Bore da, croeso cynnes I chi i'r Oedfa Bore yma. Mae'n hyfryd cael cwmni'n gilydd I addoli fel hyn ar Bore Sul. Croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n braf gweld felly wyneb cyfarwydd yn ein plith ni. Mae'n hyfryd cael y cwmni chi addoli gyda ni y bore yma. Fe chi'n gweld mae Gwydion yn arwen ni yn yr Oedfa Bore yma. Ni'n dymuno bydd y Duw yn bendithio Gwydion a ni wrth ni addoli gyda'n gilydd. A bydd Gwydion hefyd, os dwi'n mynd, yn arwen ni am 5 o'r gloch y prynhawn yma yn yr Oedfa. Jyst nodyn am yr Oedfa prynhawn yma, fel chi'n gallu gweld yn barod, os chi'n dod trwy'r pentre, mae yna ras 5 km yn ymlaen heno, nes mlaen, felly bydd yr hewl, y brif hewl trwy'r pentre ar gau. Felly, y lle gorau I barco os chi'n dod heno, yn gallu dod yw mwy tuag at le mae Emyr, tu Emyr y Catrin, a wedyn chi fynd allan o'r eglwys newydd, o'r cyfeiriad yna. Felly dyna'r lle gorau barco. Mae yna wybodaeth wedi bod fi'n credu ar y WhatsApp. Cofiwch aros gyda ni ar ôl yr Oedfa am baned, ac yna fydd ysgol Sul i'r plant ag yr oedolion am 11:15. A wedyn yr wythnos, gweithgareddau fel arfer, cwrdd gweddi nos Iau, ond gan bod ni'n ddydd Mawrth cynta'r mis, fydd ni'n cwrdda yn hau pobl mewn grwpiau llai nos Fawrth yma am 7:45. Bydd fwy o fanylion am hynny maes o law. Panel y sgwrs wedyn yw'r gragedd yn hun nia am hardi 10 bore dydd Mercher a cyfle I rannu choff emyn gyda'ch gilydd ar fore dydd Mercher ac yna nos Iau cyfle I drafod emyn gyda Wyn ar Zoom ac yna'r clybiad I Gwener fel arfer am 6 i'r ai Iau a'r 7 i'r ai hun. Mae yna gyfarfod i'r dysgwyr bore dydd Sadwrn yn Rhywbaina yn y Llyfrgell a bydd Elizabeth yn siarad am ei phrofiad hi o symud I Gymru a dysgu Cymraeg. Felly mae hynny bore dydd Sadwrn. Chi'n gwybod mae'n ambell I nwyddau fan hyn hefyd ar gyfer y banc bwyd. Ni'n casglu ar gyfer hynny. Dyma'r sir ola ni'n gallu rhoi. Os chi'n dymuno rhoi a wedi anghofio y bore yma a ddim yn gallu rhoi heno, yna os ydych chi weld Gwydion, felly bod dal cyfle I roi cyn bod ni'n mynd ar nwyddau wedyn lawr at Eglwys Emmanuel yn Gybalfa. Ond cofiwch am hynny. A hefyd, gan bod hi'n fis newydd, mae casgliad y mis newydd a mae hynny'n mynd at waith Lydia Adams sy'n gweithio gyda myfyrwyr yn Slovenia. Blaen rybydd hefyd, mae yna Oedfa yn nghartre'r hen bobl yn Heol Don ar y 4 ar 15 o fis Mai. A os chi'n dymuno bod o gymorth yna, os ydych chi weld Gwydion. Mae rotas newydd wedi cael ei creu ar gyfer yr haf. A felly diolch yn fawr I Amanda ac Elen am rhoi hynny at ei gilydd. Mi'n siŵr bod e'n dipyn o ben tost ac yn lot o waith, ond yn gwerthfawrogi hynny'n fawr. Ac wedyn, Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Meirion Thomas yn arwen ni yn y 2 Oedfa. Na'r coeddiadau. O'n I bron ag mynd draw I ail dudalen, ond nes I ddim. Diolch byth. Ond newn ni ddechrau'r Oedfa'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch yn fawr I ti am y cyfle yma I gasglu ynghyd I'th addoli di. O Dduw, ni yn diolch ti, mae'n trysor ni yw nid gweithgareddau gwahanol, ond ti dy hun. Ac o Dduw, ni'n gweddio bydde ti'n defnyddio'r Oedfa yma bore yma yn gyfrwng I ni weld a rhyfeddu ac addoli y trysor sydd gyda ni yn o ti, y Duw Tad, Mab ac Ysbryd Lan. Ac o Dduw, y bydde ti yn defnyddio'r Oedfa mwyn siarad yn uniongyrchol a ni yn ein sefyllfa ni. I atgoffa ni o bwy wyt ti. Ac I ni canolbwyntio'n bywydau yn llwyr arna ti. O Dduw, ni'n diolch I ti bod ti yn Dduw sy'n llawn gras a gwirionedd. O Dduw, ni'n gweddio bydde ti'n rhoi Cristion I glywed y gwirionedd heddi. Ac wedyn I dderbyn dy ras ti.
ac i fawrygu enw mawr yr arglwydd Iesu Grist. Bydd gyda Gwydion, wrth fe'n harwen ni. Bydd gyda ni wrth ni wrando ac ymateb ac addoli ac o Dduw ni'n gweddio y bydd ysbryd i ar waith yn y lle hwn, bore yma ar hyd y dydd, a byddwn ni'n ymwybodol bod ni wedi cyfarfod ar Duw byw, a bod hynny gogoniant Crist. Amen. Wel, mae'n braf iawn gallu gweld chi gyd, a mae'n braf iawn bod yma, bore yma. Ni'n mynd i ddechrau trwy ganu gyda'n gilydd, ni'n mynd i godi ganu emyn 44. Emyn cyfarwydd i rhan fwyaf, siwr o fod. Fe wnaid bendithia yr arglwydd. Nawr, ni'n aml yn canu pethau, a ni ddim wir, wel, fi'n siarad yn bersonol, ni ddim wir yn meddwl be ni'n canu, a ni weithiau mor gyfarwydd a pethau. Beth yw enaid, i ddechrau? Fy enaid bendithia, Saesneg soul. Beth yw enaid? Wel, corff, chi'n chi gweld fi nawr, hwn yw y corff, ond tu fewn i bob un ohono ni, mae yna enaid. A mae'r enaid yna sydd yn neud chi. A mae'r enaid yna yn mynd i bara am byth. Rhywbryd bydd y corff yma yn marw, ond mae'r enaid yn para am byth. A mae'r emynydd fan hyn yn gweud, mae salm wedi selio'r salm 103, a mae'n annog ni, fy enaid, tu fewn i fi, popeth sydd yno fi, bendithia yr arglwydd. Cwestiwn nesaf, beth yw bendithio? Beth yw bendithio'r arglwydd? Wel, bendithio'r arglwydd yw canmol. Canu mawl, diolch, dweud wrth hunan a dweud wrth eraill mor dda yw Duw. A nid yn unig just y ceg, ond pob peth, fy enaid, y peth yma sydd tu fewn i fi, sy'n gwneud fi, popeth, bendithia, canmol, clodfori Duw. Pam, a chofia ei holl ddoniau o hyd. Pam ddylen ni foli? Wel, mae ddeiodd dy holl anwireddau, wedi maddau dy bechodau i gyd, i achaodd dy llesgedd blinder i gyd. Gwaredodd dy fywyd o ddistryw, o cael ei ddinistrio, cael ei ddifetha. Gyda gras, mae di croni dy ben. Diwallodd dy fwrdd a daioni. Mae di roi daioni ar dy fwrdd i. O, bobl atseinier ei fawl, canwch mawl iddo fe. Trigarog a graslawn yw'r arglwydd. Hwyrfrydig i lyd, araf i ddangos i lyd. Dwi'n mynd hoffi barnu a cosbi, araf i wneud hynny. Hwyrfrydig i lyd i roi lle. Nid byth y mae'n cadw di gofaint, nid byth yr ymryson i fe. Dwi'n mynd dal dig, dwi ddim yn dod ato ni efo rhyw bethau drwg, fel tad wrth ei blant y tosturia. Mae'n cofio, mae'n llwch, mae'n gwybod fy ni wan ydyn ni, o fy enaid, popeth sydd yno fi, bendithia yr arglwydd. Wel, gydwch ni godi felly i fendithio y Duw yma. Falle bod chi'n teimlo heddi, falle bod dim lot o fawl yn ynghalon ni. Wel, canwch trwy weddio helpa fi i dy ganmol di. Gydwch ni godi i glodfori ac i fendithio Duw.
Gadewch ni weddio o ddew derbyn ein mawl ni nawr, a helpa ni ganolbwyntio, a helpa ni i weld o'r newydd dy o ti'n ddew mawr, a helpa ni i dyfendithio di y bore yma os gweli di fod yn dda, am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i ddarllen y bore yma o lyfr Actau a'r benod gyntaf. Actau, y penod gyntaf, a adnod 1 i 11. Actau, penod 1 a adnod 1 i 11. Nawr, cwestiwn sydd gen i i ddechrau. Cwestiwn i unrhyw un, beth sydd yn arbennig am Mai y nawfed? Guess. O'n i'n meddwl falle bydde rhywun yn gweud penblwydd yn Gwydion. Dim penblwydd fi. Mai y nawfed yw dydd yr esgyniad. Mai y nawfed yw dydd Iau dyrchafael. Na chi air. Dydd Iau dyrchafael. Nawr, beth yw esgyniad? Felly chi wrando. Esgyniad, blant, nid disgyn. Disgyn yw, byddwn ni'n disgyn off yn hyn. Wel, esgyniad yw yr opposite, ni'n mynd lan. Yr esgyniad yw Iesu Grist yn cael ei gymryd lan i'r nefoedd. A dydd Iau, yma sy'n dod, dyna pryd ni'n cofio nath Iesu Grist gael ei gymryd i fyny. Nawr, am ryw reswm, dyw lot o eglwysi ddim yn gwneud ffys o yr esgyniad. Ni'n gwneud lot o ffys am Nadolig, genedigaeth Iesu Grist. Ni'n gwneud lot o ffys am y Pasg, atgyfodiad Iesu Grist. A mae'r ddau yna'n hanfodol bwysig. Ond mae'r esgyniad hefyd yn rili bwysig. Iesu Grist yn mynd nôl i'r nefoedd. Nawr, fi'n siŵr pam ni ddim yn gwneud ffys ohono fe. Falle, oes dim lot o sôn yn yr efengylau. Dim ond 2 o'r efengylau sy'n sôn am yr esgyniad. Ond dim ond 2 o'r efengylau sy'n sôn am genedigaeth Iesu Grist. Dyw Paul pryn yn sôn am yr genedigaeth, ond mae'n sôn lot am yr esgyniad. Gyda'r atgyfodiad, mae Dyw yn dweud fi'n fodlon. Gyda'r esgyniad, mae Dyw yn tanlinellu. Fi'n hynod fodlon, hollol fodlon. Yn yr atgyfodiad, mae iachawdwriaeth yn cael ei gyflawni. Yn yr esgyniad, mae hynny'n cael ei danlinellu. Mae'n cael cydnabyddiaeth, fi'n hollol fodlon. Meddai Calvin, dyn oedd yn rhodio'n agos at Dyw, mae e'n gweud, the ascension of Christ is one of the chief points of faith. Felly dyna beth ni'n mynd i edrych arno bore yma. Ni'n mynd i edrych ar Iesu Grist yn cael ei gymryd i'r nefoedd. A ni'n mynd i ddarllen yr hanes yn Actau, a ni'n mynd i ddechrau yn adnod 1. Mae Luc wedi ysgrifennu efengyl Luc yn barod, mae'n cyfeirio at hynny, a nawr mae'n ysgrifennu llythyr at yr Actau. Ysgrifennais y llythyr cyntaf, sef Luc, Theophilus, am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu, hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny, wedi iddo roi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion o'r oedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod y 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A thra oedd gyda hwy, gorchmynodd iddynt beidio gymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad. Fe glywch am hyn gennyf fi, meddai, oherwydd a dŵr y bedyddiodd Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd, fe ofyn asant iddo arglwydd, ai dyma'r adeg yr wyt ti am adfer y deyrnas i Israel?
Dywedodd yntau wrthynt, nid chi sydd i wybod amseroedd neu brydiau mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun, ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion y mi yn Jerusalem, ac yn holl Jwda, a Samaria, a hyd eithaf y ddeiar. Wedi ddo ddweud hyn, a hwythau'n edrych, fei dyrchafwyd, a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Fel yr oedd yn syllu tua'r nef ac ynta i mynd, dyma ddau ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn ac meddai'r rhain, wir Galilea. Pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Bydd yr Iesu hwn sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef, yn dod yn yr un modd ac y gwerswch ef yn mynd i'r nef. Wel, dyna air Duw, a byddwn ni'n edrych ar yr esgyniad nes ymlaen gyda'n gilydd. Nawr mae Bedwyr yn mynd i roi stori i'r plant. Y plant, os chi eisiau dod i'r blaen, i'r llofft. Iawn. O, dys chi'ch dau yn dod i'r blaen, beth bynnag. Iawn, geithio rhyw plant hyn at y blaen hefyd. Beth yw un o'r pethau cyntaf ni'n clywed am Iesu yn y Beibl? Beth yw'r peth cyntaf ni'n clywed am Iesu yn y Beibl? A mae yn Gwydion wedi sôn amdano fe, beth sy'n digwydd rownd amser Nadolig fel arfer? Blochan? O'ch chi'n cael anrhegion? OK, gwir, ond pam ni'n dathlu Nadolig? Da iawn, Iesu wedi cael ei geni. Yn y Beibl, peth cyntaf ni'n clywed am, wel, dim y peth cyntaf, ond am Iesu yn dod i'r byd, ni'n clywed am Iesu yn dod i'r byd fel babi. Iawn? Yn hollol troi mewn i dyn, fel ni fan hyn, yn troi mewn i dyn, iawn? Bod e'n hollol ddew, mae'n troi mewn i dyn hyfryd, okay? A mae'n dod fel babi. Iawn? A ni'n clywed chydig bach am bywyd Iesu fel babi, ond dim lot. A ni'n clywed braidd dim am bywyd Iesu fel plentyn. Iawn? Mae un stori o Iesu yn mynd ar goll, a maen nhw gyd yn meddwl, o no, lle mae Iesu wedi mynd? A maen nhw'n ffeindio fe yn y synagog, lle oedd nhw'n dysgu am Dduw. Iawn? A ni ddim yn clywed lot mwy am bywyd Iesu fel plentyn. A wedyn, ar ôl chydig bach, ni'n clywed am Iesu yn tyfu lan, okay? A mae e'n dechrau pregethu. Okay? Mae'n dechrau sôn i pawb am Dduw. Mae'n dechrau rhoi newyddion da i bawb am y person yma, am yr un sy'n mynd i ddod i achub nhw. Okay? A mae Iesu'n dweud, fi yw'r un sy'n mynd i ddod i achub chi. Okay? Beth sy'n digwydd? Ar ôl i Iesu pregethu am gyfnod hir, a mae'n dod â'r disgyblion gyda fe ac yn dysgu'r disgyblion, ar ôl hwn i gyd, beth sy'n digwydd i Iesu? Beth ydym ni'n cofio amser Pasg fel arfer? Mae Iesu'n marw ar y groes, gwych. Mae Iesu'n marw ar y groes, a chi gyd yn gwybod hwnna. A chi gyd yn gwybod beth sy'n dod nesaf, mae Iesu yn dod nôl yn fyw, mae'n atgyfodi, fel wedodd Eos, mae'n atgyfodi. Iawn, so ni wedi gweld Iesu yn cael ei geni, ni wedi clywed un stori am Iesu'n plentyn, wedyn ni'n clywed am Iesu yn dechrau rhannu newyddion da, a wedyn mae Iesu'n marw ar y groes, yn lle ni. Ond mae'n atgyfodi, ac ar ôl atgyfodi, mae'n mynd rownd ac yn dangos ei hun i cwbl, mae'n dod i siarad efo'r disgyblion, a dweud, peidiwch bod yn ofn. A wedyn, oedd unrhyw un di sylwi, beth oedd yn Gwydion wedi darllen am? Beth oedd yn digwydd ar ôl i Iesu atgyfodi? Pwy nath sylwi? Oedd yn Gwydion di esbonio gair esgyn. Beth oedd hwnna'n golygu? Pwy sy'n cofio? Eos? Mynd i fyny. Mynd i fyny i ble? Oedd e jyst i mynd lan i'r awyr? Mynd lan i adeilad uchel? Eos?
i'r nefoedd. Mae Iesu wedi esgyn nôl i'r nefoedd. Nawr, dim just enaid Iesu, mae corff Iesu hefyd, ni'n gallu cwffwrdd Iesu, a oedd corff Iesu wedi esgyn nôl i'r nefoedd. Ond dim dyna diwedd y stori hyd yn oed. Mae Iesu rhyw ddydd yn mynd i ddod nôl lawr i'r byd. A bydd e'n mynd â ni, y rhai sy'n credu yn Iesu ac yn caru Iesu, bydd e'n mynd â ni lan i'r nefoedd gyda fe. A mae hwnna mor gyffroes i edrych mlaen amdano. Iawn, dewch chi'n brando, dewch chi eistedd lawr. Diolch yn fawr. Beth yw, os ydych chi'n gofyn i fi, beth yw thema dydd heddi? Yngweddi yw y byddwn ni yn cael rhyw olwg mwy o Iesu Grist. Dyna yngweddi. Mae be byddai'n dweud heddi, siwr o fod byddwch chi'n wedi clywed o'r blaen. Ond gweddiwch gyda fi, y byddwn ni'n gweld rhyw olwg newydd o Iesu Grist. Mor fawr, mor wych yw Iesu Grist. A falle bod chi, fi'n yn gwybod os oes pob un fan hyn yn credu, ond yn gweddio, a gweddiwch chi, plis Duw, dangos i fi fwy o Iesu Grist yn ystod yr oedfa yma ac yn ystod y dydd. A ni'n mynd i ganu mawl, a fi eisiau plant, allwch chi ganu gyda ni, emyn nesaf nawr, mae enw Iesu Grist i mi mor fwyn a llais o'r nef. Mae'n gwneud i'm henaid, roddi llam ei hyfryd enw ef. A wedyn mae'r gitgan, byddwn ni'n canu mwy nag unwaith, o enw'r Iesu, hyfryd yw. Enw fy mhrynwr, yr un sydd wedi prynu fi, enw fy mhrynwr i, a hefyd Duw. Sy'n gwneud i'm lawenhau yw hyfryd enw Crist. Ac mae'n sôn amdano fe mynd i'r groes yn ein lle ni. Ac felly, wrth i ni ganu, bydden ni cael rhyw olwg fwy o Iesu Grist. Fe godwn ni ganu gyda'n gilydd.
Gadewch ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, i ni yn diolch i ti am Iesu Grist. I ni'n diolch i ti i'n caru ni gymaint nes i ti anfon Iesu Grist i'r byd. Ac yn gwybod y byddai rhaid iddo fe ddioddef mwyn prynu pechaduriaid fel ni. I ni'n diolch i ti am dy gariad di yn anfon Iesu Grist. Ac i ni'n diolch am barodrwydd Iesu Grist i ddod i'r byd yma ac i ddioddef ein mwyn ni. Diolch Arglwydd fod e wedi byw bywyd perffaith. Diolch fod e wedi mynd i'r groes yn ein lle ac ein mwyn. Diolch bod e wedi atgyfodi. A diolch hefyd fod e wedi esgyn i'r nef a fod e ar dy ddeheilawd i nawr. A diolch rhyw ddydd y bydd e'n dod nôl ac y byddwn ni'n ei weld e. O Arglwydd, diolch i ti am Iesu Grist. Ac yn ni yn gofyn helpa ni nawr yn ystod y dydd yma i weld mor fawr, mor hyfryd yw Iesu Grist. Ni'n cydnabod ac yn gofyn ar y ti faddau i ni mor gyfarwydd a clywed am Iesu Grist a be mae di wneud ac yn aml iawn ddim yn cyffwrdd a'n colonnau ni. Ni'n gwybod y cyfan yn ein pen, ond y pethau yma ddim yn cyffwrdd a'n emosiwn ni a'n calonnau ni. O Arglwydd, helpa ni trwy'r ysbryd glân a trwy dy air i weld mwy a mwy o Iesu Grist os gweli di fod yn dda. Ni'n nid yn gweddio jyst amdano ni fan hyn, ni'n gweddio am lle bynnag mae dy bobl di'n cyfarfod gyda'i gilydd. Ni yn gweddio'n arbennig am y rhai sydd yn dioddau erledigaeth, y rhai sydd yn ofn bore yma, falle bydd rhywun yn dod mewn i'w hoedfa nhw ac yn ymosod arnyn nhw. Y rhai yn ofn bydd yr adeilad yn cael ei losgi o Arglwydd bydd yn agos at y Cristnogion yna os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio hefyd o Arglwydd am Gymru. Ni'n gofyn ar y ti drwy garhau wrthon ni. Ni'n gweld rhyw apathy fod pobl ddim yn meddwl o gwbl amdano ti y dyddiau yma. O Arglwydd, os gweli di fod yn dda, ni'n gweddio y bydd bobl yn stopio ac yn ystyried. Y bydd bobl yn stopio ac yn sylweddoli mor frau yw bywyd a bod yr enaid, bob enaid sydd gan bob un ohono ni, bod yr enaid yna yn mynd i bara am dragwyddoldeb. O Arglwydd, ni'n gweddio byddwn ni'n gweld ac yn clywed am bobl yn troi ato ti, yn dod yn Gristnogion. Ni'n gweddio Arglwydd am y rhai ifanc. Ni yn diolch i ti am y rhai ifanc yn yr eglwys yma ac yn yr eglwysi eraill, ond yn gyffredinol a ni'n meddwl am bobl ifanc yn gwlad. O Arglwydd, y bydde di yn achub llawer os gweli di fod yn dda. Cadw nhw o Dduw rhag y drwg. A ni'n gweddio bydde di yn dod yn rymus ac yn achub llawer. Ni'n gweddio ar ti roi nerth iddyn nhw yn yr ysgolion, yn gwybod felly bod yn unig, felly bod yn anodd. Arglwydd, ni'n gweddio ar ti roi doethineb a nerth iddyn nhw a cadw nhw'n ddiogel os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno ein gilydd a'n hunain i ti Arglwydd. Ti'n gwybod beth yw angen bob un yma bore yma. Ni'n gweddio os oes yn rai yn oer ei cariad ato ti, o Dduw cynhesa yn calonnau ni. Os oes yna rai yn bell, tyna ni yn agos. Os oes yna rai yma ddim yn sicr, dyros sicrwydd iddyn nhw yn ystod yr oedfa bore yma. Ac os oes yna rai eto heb gredu, o Dduw, ni yn ymbil y bydde di yn achub os gweli di fod yn dda. Bydd gyda ni nawr Arglwydd, ni'n cyflwyno Emyr a Catrin a'r merched i ti, yn gweddio ar y ti fod yn agos iawn at i nhw. Ni'n gweddio ar ti fod gyda rai o'n plith ni sy'n mynd trwy amser anodd. Ti'n gwybod, Arglwydd, bod yr amser yna'n anodd iddyn nhw. Ni'n gofyn ar y ti fynd yn agos ati nhw hyd yn oed y diwrnod yma. A byddwn nhw'n ymwybodol o dyfreichiad i oddi tannu nhw. A byddwn nhw'n ymwybodol o gwmni Iesu Grist. O Arglwydd, ni'n cyflwyno nhw'n dyner i ti. Ni'n gweddio ar y ti fod gyda ni nawr ac wrth ni edrych ar y gair yma. Ni'n gweddio ar y ti siarad â ni o'r un mwyaf ifanc i'r hynna ac y bydd y clod i gyd i Iesu Grist os gweli di fod yn dda. Clywyn gweddi ni, maddau ein beie, am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Mae'n nhw'n ni ganu nesaf am gariad, Duw am gariad Crist. Yma gariad, mae fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, y moroedd i gyd. Tywysog bywyd, pyr a marw. Marw
mwyn prynu'n bywyd ni. Wel, pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio chanu ei glod? Dyma gariad nad anangof, wnaeth e byth mynd o'n co tra bod nefoedd wen yn bod. Os chi'n dilyn llyfr y mynau, fi'n credu bod 2 bennill yn mynd i fod, neu falle 3, 2 fi'n credu, ar y sgrin. Fe godwn ni gan. Wel, ni'n mynd i droi, nid at y darn ddarllenol, ni'n mynd i droi at Luc penod 24. Luc penod 24, a ni'n mynd i edrych, dim ond ar 3 adnod, adnod 50 i 53. Sydd yn sôn am yr esgyniad. Luc penod 24, a adnod 50 i 53. Nawr, cyn darllen, jyst eisiau rhoi ambell i sylw. Fel o'n i'n gweud, bwriad yng ngweddi yw y byddwch chi'n cael ryw olwg mwy o Iesu Grist. Galla i ddim wneud hynny. Galla i ddim. I fi'n wan, a hyd yn oed os byddai gen i ddawn i siarad, bydde hynny ddim yn ddigon. A dyna pam ni'n gweddio bydd yr ysbryd yn agor eich llyged chi ac yn cynhesu eich calonnau chi. Felly, gadewch ni jyst i weddio am hynny nawr. O Dduw, ni'n gofyn am yr ysbryd glân i ddod i helpu ni i ganolbwyntio, i ddeall, i oleo'n llyged ni i weld mwy o Iesu Grist os gwelid i fod yn dda, ac y byddwn ni eisiau i glodfori yn fwy ac yn fwy. Amen. Nawr, dros y blynyddoedd, fi wedi cael ychydig o brofiad i fynd i maes awyr. Fi'n gwybod os oes rhain o chi wedi bod mewn maes awyr. Yn chwaer i'n byw yn America, weithiau o'n i wedi gorfod mynd draw i nôl hi.
A chi'n gwybod, mae maes awyr fi'n gweld yn le hynod o ddiddorol. Mae'n le hynod o emosiynol. Os chi'n mynd i'r departure lounge, man gadael, mae pobl yn crio, ffarwelio pobl, a chi'n gweld, maen nhw'n cysau y peth. A dych chi'n mynd i'r arrival lounge, i'r man cyrraedd, a maen nhw gyd yn crio, achos maen nhw mor hapus. A maen nhw wrth ei bodd, ni heb weld chi ys mor hir a'r excitement. Mae'n le emosiynol. Os ydych chi amser rhydd, cewch yna. O'n i yn mwynhau mynd rhoi cyfaddau, a jyst gweld yr emosiynau gwahanol yna. A yr emosiynau ddim yn cyffwrdd fi o gwbl. Ni bore yma yn mynd i edrych ar Grist yn ffarwelio. Ni yn y departure lounge. Yn y man ffarwelio, lle mae Crist yn ffarwelio gyda'i ddisgyblion. Esgyniad, chi'n cofio plant, nid disgyn, ond Crist yn cael ei gymryd, ei esgyn, ei gymryd nôl i'r nefoedd. Nawr, fel o'n i'n sôn, mae'r atgyfodiad yn cyhoeddi bod Duw fi yn hollol fodlon yn aberth Iesu Grist. A mae'r esgyniad, mae fel tas y Duw yn tanlinellu. Bobl, fi yn gwbl fodlon. Fi'n hollol fodlon yn aberth Iesu Grist. Yn be mae Iesu Grist wedi wneud dros bechaduriaid. A fi nawr yn ei gymryd yn ôl i'r nefoedd, lle mae e nawr yn teyrnasu. Nawr, beth oedd ymateb y disgyblion? Meddyliwch, Iesu Grist yn gadael nhw. Chi'n dychmygu sut fydden nhw'n teimlo? Wel, mae Luc yn dweud wrthon ni sut nathon nhw ymateb. Drwchwch gyda fi nawr yn Luc 4:24, adnod 50 i 53. Dim ond tair adnod. Aeth a hwy, Iesu Grist, aeth a hwy allan i gyffiniau Bethania. Yna, cododd Iesu Grist, cododd ei ddwylo a'i bendithio. Wedi iddo i bendithio, fe ymadawodd a hwy ac fe'i dygwyd i fyny i'r nef. Wedi iddynt ei addoli ar ei gliniau, dychwelasant yn llawen iawn i Jerusalem, ac yr oeddynt yn y deml yn ddibaid yn bendithio Duw. Beth oedd ymateb y disgyblion? Iesu Grist yn dweud, ni'n gadael chi nawr, fi'n mynd. Wel, ni'n cael 3 ymateb yn y 2 adnod. Adnod 52, maen nhw'n addoli. Maen nhw'n disgyn ar ei gliniau ac yn addoli Iesu Grist. Yn ail, maen nhw'n llawenhau. Ac yn drydydd adnod 53, maen nhw'n bendithio. Mae'r ail bwynt, y llawenhau, yn mynd i fod yn hirach, a mae'r pwynt ola yn mynd i fod yn eitha byr. Just i chi wybod. I ddechrau, addoli. Maen nhw'n addoli, adnod 52, wedi iddynt ei addoli ar ei gliniau. Pam? Pam bod y disgyblion yn addoli Iesu Grist fan hyn? Dyma yr unig gyfeiriad yn Luc o'r disgyblion yn addoli Iesu Grist. Beth sydd wedi digwydd iddyn nhw? Wel, fan hyn, maen nhw wedi sylweddoli yn llawnach nag erioed o'r blaen yr hyn sydd yn wir am Iesu Grist. Maen nhw wedi dod i sylweddoli arwyddocad ei waithau, bod Iesu Grist, yn ddyn, ond mae e'n dduw. Maen nhw wedi dod i sylweddoli, reit, nid teyrnas ar y ddeiar yma, mae wedi dod i ennill. Chi'n cofio'r adnodau yn Actau, efe nawr i ti'n mynd i ennill y teyrnas i Israel? Maen nhw wedi dod i ddeall, nid teyrnas ar y ddeiar yma yw e. Maen nhw wedi dod i sylweddoli beth oedd Crist wedi dysgu nhw yn y 3 blynedd diwetha a'r cyfeiriadau ato fe yn yr Hen Testament. Mae'r cyfan wedi dod yn fwy clir iddyn nhw. Mae'n dod nôl iddyn nhw. Reit, mae'n ei sens. Drwchwch ar adnod 45. Yna, agorodd Iesu Grist ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythyrau. Maen nhw wedi sylweddoli yn gliriach am bod Iesu Grist wedi agor eu llyged nhw, agor eu meddyliau nhw,
i ddeall yr ysgrythurau. Maen nhw'n deall yn gliriach nag erioed. Fi'n deall nawr pam oedd Iesu Grist gorfod marw. Mae wedi marw dros ein pechodau ni. Maen nhw'n dod i ddeall bod Iesu Grist gyda ag awdurdod. Bod e wedi ennill yn erbyn y diafol, yn erbyn pechod, yn erbyn marwolaeth. Maen nhw wedi sylweddoli, nid just dyn yw Iesu Grist. Mae e yn dduw. Nawr, oedd mwy eto iddyn nhw, mewn 10 diwrnod, oedd yr ysbryd glân wedi ddisgyn arnyn nhw, a bydden nhw'n deall hyd yn oed yn fwy ac yn well. Ond hyd yn oed fan hyn, mae Crist wedi agor eu llyged nhw ddigon iddyn nhw weld arwyddocad. A be maen nhw'n neud? Maen nhw'n disgyn ar eu gliniau ac yn addoli Iesu Grist. Nawr, be welodd y disgyblion? Wel, maen nhw'n gweld, mae'n eitha bizar, maen nhw'n gweld cwmwl yn dod lawr o'r awyr, o'r nefoedd. A mae'r cwmwl yma yn cymryd Iesu Grist, a mae'r cwmwl yma yn mynd â Iesu Grist nôl i'r nefoedd, nôl i'r awyr. Nawr, byddai'r cwmwl wedi canu cloch yn meddyliau'r disgyblion. Oedd y cwmwl yn aml yn arwydd o bresenoldeb Duw. Cwmwl yn arwain yr Israeliaid trwy'r anialwch. Cwmwl yn y deml uwchben arch y cyfamod yn dynodi presenoldeb Duw. A nawr, dyma cwmwl yn dod lawr ac yn cymryd Iesu Grist nôl i'r nefoedd. Mae pobl pwysig, gwedwch y brenin, dychmygwch rhywun yn gwahodd y brenin i ryw barti, ryw ledd. Dyn nhw'n yn disgwyl i'r brenin wedyn dal taxi neu dod ar y beic. Maen nhw'n anfon. Sy'n eisiau ti wneud un byd, byddwn ni'n anfon car. A bydd y car yn gar crand hyfryd i ddod â fe i'r wledd a mynd â fe nôl. Yn yw, newn ni drefnu'r cyfan. Wel, dyma chi gerbyd Duw. Mae Duw yn anfon i gerbyd i nôl yr un gogoneddus, yr un buddugoliaethus, nôl i'r nef. Mae'r disgyblion fan hyn yn cael rhyw ymwybyddiaeth mwy o bwy yw Crist. Ond nhw yn ei gariau, maen nhw'n cael rhyw ymwybyddiaeth mwy o ogoniad, o harddwch, o ryddocad ei aberth ei ostyngeidrwydd ei gariad a mae'r disgyblion yn disgyn mewn addoliad. Dyma ein gwaredwr ni. Dyma Iesu Grist, a fi'n siarad yn bersonol, mae'n hawdd colli golwg ar mor fawr. Mor wych yw Iesu Grist. Falle bod chi bore yma nawr, a chi ddim yn Gristion. A chi, methu poeni fi, mae'n poeni am Iesu Grist. Gai annog chi, meddyliwch, rhowch amser nawr i ystyried, mae'n berson rhyfeddol. Ond ni fel Cristnogion, ydych chi fel fi'n colli golwg ar mor fawr yw e? Yr un annwyl yma, yr un arswydus yma, yr un gostyngedig yma, yr un nath fodloni dod a darostwng ei hunan i ddod i'r ddeiar yma. Yr un sydd wedi eich caru chi i'r fath graddedd fe fynd i'r groes, i gymryd eich cosb chi yn eich lle chi. Yr un yma, nid yn unig wedi cymryd eich cosb, ond wedi paratoi nefoedd, a nefoedd am dragwyddoldeb i chi. Yr un sydd yn gweddio drosto chi, yr un sydd gyda chi. Gweddiwch a byddwn ni'n cael ryw olwg fwy ohono fe, a byddwn ni yn disgyn ar ein gliniau mewn addoliad. Gai annog chi wythnos yma, a fi gyda chi, triwch wneud e'n bwynt, triwch cofio hwnna, triwch wneud e'n bwynt wythnos yma. Reit, fi'n mynd i roi fwy o amser, pob un ohono ni, fi'n mynd i roi fwy o amser i feddwl am Iesu Grist. Yn arbennig o'i air, be mae'r Beibl yn dweud, a gweddiwch yn benodol
O Dduw, helpa fi. Gad I fi weld mwy o Iesu Grist. Newch yn anweddu penodol wrthnos yma. O, a byddai'n gweld mwy o Iesu Grist. A rhai yn o'ch chi fan hyn bore yma nawr sydd ddim yn credu, ddim yn Gristnogion. Fi'n gofyn I chi, ydych chi wedi plygu? Ac os chi heb, pam? A fe eisiau chi feddwl hwnna. Pam I fi ddim? Pam I fi dweud, na, dim diolch Iesu Grist? Yr un mawr yma, pam I chi'n oedi? Pam I chi ddim yn dod ac yn credu ac yn gofyn iddo fe achub fi? Gweddiwch chi wythnos yma, o Dduw, helpa fi I weld mor fawr yw Iesu Grist. Mae'r disgyblion yn disgyn mewn addoliad. Yn ail, maen nhw'n llawenhau, adnod 52, dychwelasant yn llawen iawn I Jerusalem. Nawr, fi'n gwybod amdano chi rioed wedi bod mewn sefyllfa gwaith neu tîm, rhain o'ch chi fan hyn yn chwarae dîmau, pêl-droi, pêl-drwy neu beth bynnag, neu hyd yn oed mewn capel, a mae rhywun yn dweud, fi'n mynd I adael chi. A mae'r person yna yn berson, chi teimlo fod yn dal pawb efo'i gilydd. Mae'n deimlad, mae'ch bol chi'n troi, mae ofnau'n dod i'r meddwl, a mae'n amheuon, beth sy'n mynd I ddigwydd? Un tîm ni heb fe, neu heb ddi hi. Gallwch chi ddychmygu sydd oedd y disgyblion yn teimlo. Iesu Grist, yr arweinydd yma, yn dweud, fi'n mynd i'ch gadael chi. A beth I ni'n cael? Dychwelasant yn llawen iawn I Jerusalem. Mae'n ymateb anisgwyl yn dweud. Chi'n disgwyl bydden nhw'n mynd nôl yn wynebtrist, yn drist, ac yn teimlo, na, beth I ni'n mynd I wneud? Dim ond ychydig yn ôl, ar ôl Iesu Grist cael ei groesoelio, oedd y disgyblion mewn ystafell, mewn ofn a dychryn, cloi y drws achos oedd Iesu Grist wedi mynd. Nawr mae Iesu Grist yn mynd a maen nhw'n dychwelyd I Jerusalem yn llawen iawn. Pam? Pam bod nhw, sut o'n nhw'n gallu llawenhau? A dyma rhai pwyntiau. Mi oedden nhw'n gallu mynd nôl I Jerusalem yn llawen oherwydd ei gariad atyn nhw. Cariad Iesu Grist at y disgyblion. Nawr, pan ych chi'n ffarwelio gyda rhywun, mae ei geiriau olaf nhw, neu osgo nhw, olaf nhw, yn gallu aros yn y cof. Beth oedd Crist yn neud i'r disgyblion? Pa ddarlun oedd Crist yn rhoi i'r disgyblion fel y peth ola? Wel, y darlun ola mae'r disgyblion yn cael o Grist yw ei freichio fel lan ac yn ei bendithio nhw. A tra fod e'n bendithio nhw, mae Crist yn cael ei gymryd nôl i'r nef. Na chi ddarlun hyfryd i'r disgyblion I gofio. Gweld Crist a'i ddwylo lan ac yn ei bendithio. Y cysur bod yn ei bendithio nhw. Ac wrth fe godi ei ddwylo lan, mae'n siŵr bod nhw'n gweld ôl yr hoelion yn ei ddwylo fe. Ac mae'r hoelion yn atgoffa nhw, hwn yw'r un, nid yn unig sy'n bendithio ni nawr, ond hwn yw'r un sydd wedi'n caru ni yn y fath fodd. Yr un sydd wedi marw dros ein pechodau ni. Dyma faint mae hwn wedi'n caru ni. Mae gariad e'n sicr, mae gariad e'n gyson, mae gariad e'n dragwyddol. A mae cariad Crist at y disgyblion bownd o fod yn rhoi heddwch iddyn nhw ac yn dod â llawenydd i'r disgyblion. Y Crist yma, yr un sydd â hoelion yn ei ddwylo I freichu ar led, fe yw ein Crist ni trwy ras. Mae'n eich caru chi. Mae'r disgyblion yn llawenhau hefyd achos o'n nhw'n gwybod bod Crist yn mynd I barhau I weddio amdanyn nhw a drostyn nhw. Mae Crist yn cael ei gymryd i'r nef tra'n gwneud yr hyn mae'n mynd I barhau I wneud. Mae Hebreaid yn dweud wrthon ni, gan ei fod sôn am Crist, gan ei fod yn fyw
bob amser i eiriol drostit, i weddio dros ei blant dros ei frodyr e chwiorydd e. Wrth esgyn i'r nef, mae e'n esgyn ac mae e'n bendithio a mae'n parhau i wneud. A mae'n dychwelyd fel brenin. Brenin buddigol, concwerwr, un sydd â phob awdurdod. Bob awdurdod dros bob un a dros bob peth, bob sefyllfa. A mae e'n dychwelyd i'r nef ger bron Duw fel offeiriad. Job offeiriad cynrychioli pobl. A mae Crist yn mynd ôl fel offeiriad mawr i bledio, pleading, gweddio drosto ni. A Hebreaid penod 9, oherwydd nid i gysyger o waith llaw yr aeth Crist mewn, ond i'r nef ei hun, pam, i ymddangos yn awr ger bron Duw drosom ni. Na chi lawenydd i'r disgyblion. Gwybod bod Iesu Grist, yr un yma sydd yn ei caru nhw, yn y nef nawr, a mae'n parhau i weddio dros yr rhai mae'n ei caru. Yr un sydd yn ei adnabod nhw'n bersonol. Yr un sydd yn ymwybodol ac yn gwybod am ei sefyllfa nhw. Mae yn gweddio. A mae hynny'n wir amdano chi bore yma. Mae Crist yn gwybod beth yw'ch sefyllfa chi bore yma. A mae yn gweddio drosto chi. A rwy yn adnabod fy nefaid. Mae'n eich adnabod chi wrth ei henwau. Mae'n gwybod eich sefyllfa chi bore yma. A mae yn gweddio drosto chi. A mae ag awdurdod. Mae'r sefyllfa falle yn eich bywyd chi ar hyn o bryd chi'n teimlo mae'n out of control, mae allan o reolaeth. Na, mae a phob awdurdod. A mae hefyd yn deall. Mae'n deall eich sefyllfa chi bore yma a mae'n cydymdeimlo. Fi eisiau chi, rhain ohonoch chi ar hyn o bryd sy'n mynd trwy gyfnod anodd, mae'n cydymdeimlo gyda chi. Mae'n gwybod. Mae'n cofio siwr beth yw i fod yn berson. Mae'n cofio ei brofiadau fe o fod yn ddyn. A dyw ei gelloedd cof ddim yn marw. Mae'n cofio fel tas fe newydd ddigwydd. A mae yn gwybod a mae'n cofio siwr beth yw i frwydro a temtasiwn. O'n i sôn wrthoch chi rhai ifanc nhw os Wener yn dod ni am temtasiwn. Mae Iesu Grist yn gwybod ac yn cofio mor anodd yw ymwrthod â temtasiwn. Mae Iesu Grist yn gwybod o brofiad a mae'n cofio beth yw i wynebu sefyllfa anodd. Mae Crist yn cofio ac yn ymwybodol siwr beth yw i brofi unigrwydd. Mae Crist o brofiad yn cofio ac yn gwybod beth yw cael baich dros rhywun sydd yn annwyl yn eich golwg chi ac yn ddim yn credu. Fi gwybod sut beth yw hynny. Mae'n cydymdeimlo â chi. Allai just dweud, does neb yn cydymdeimlo fel Crist. A mae e'n cydymdeimlo â chi bore yma yn eich sefyllfa. A mae e'n gweddio drosto chi. Yr un sydd yn cydymdeimlo a'r un sydd â phob awdurdod. Mae chi gysur i ni bore yma. Ac mi oedd hyn yn lawenydd i'r disgyblion. Mi oedd yn lawenydd hefyd achos oedd gweld Crist yn mynd a rhoi sicrwydd iddyn nhw. Ar y groes, maen nhw wedi dim clywed, ond gwybod bod Crist wedi gweiddi ar y groes, gorffennwyd. Mae'r gwaith o achub pechaduriaid wedi ei wneud, wedi ei gwblhau yn berffaith. A mae Duw wrth atgyfodi yn gweiddi bodlon yn yr aberth. Nawr, wrth i gymryd yn ôl, Crist yn Duw yn tanlinellu y ffaith. Nawr, dychmygwch y disgyblion yn edrych arno yn mynd ac yn meddwl nôl ar y 2 fis sydd newydd basio. Y 40 diwrnod ar ôl atgyfodiad Crist i'r pwynt mae'n mynd yn cael esgyn i'r nef. Sut o'n nhw'n teimlo? Wel, llwch chi ddychmygu bod nhw'n teimlo yn eitha anheilwng. Byddech chi'n deall galle, bydden nhw'n teimlo rhyw ansicrwydd o ran ei ffydd, achos
Be nathon nhw? Pan nath pobl ddal Iesu Grist, maen nhw'n rhedeg i ffwrdd a gadael Iesu Grist. Nathon nhw ame ffordd Iesu Grist o fynd i'r groes. Be ti'n neud? Ar ôl Iesu Grist cael ei groesoelio, na! Nathon nhw ame ffordd Iesu Grist. Nathon nhw ame ei awdurdod ame cynllun Crist, ame atgyfodiad Crist. Am hir o'n nhw dal ddim yn siŵr, fe yw e? Chi'n dychmygu'r disgyblion yn teimlo'n ansicr, yn anheilwng, yn anigonol. Ond trwy ras, maen nhw wedi dod i sylweddoli, wel ie, nid ar sail beth i ni'n neud, i ni'n cael ein hachub, ond ar sail aberth Iesu Grist. Maen nhw'n gweld hyn. A mae hyn yn rhoi sicrwydd iddyn nhw, wel ie, dwi ddim yn dibynnu arno ni, ar ein llwyddiannau, na'n methiannau ni, ond yn gwbl ar aberth Iesu Grist. Gai ofyn i chi, siwd 2 fis chi wedi cael? Y 2 fis diwetha yma, sut ydych chi wedi bod? Gai ddweud wrthoch chi, mae Duw yn edrych arnoch chi yn y 2 fis diwetha yma, a mae Duw yn edrych arnoch chi bore yma, a mae e'n dweud, hyfryd. Falle bod chi'n teimlo yn anheilwng ac yn ddiwerth pwy i chi. Mae Duw yn dweud yng Nghrist, fi'n eich derbyn chi, yn llawen ac yn llwyr. Mae e'n fodlon yno chi, mae'n eich croesawu chi, mae'n cyfeirio ato chi, fy anwylid. Pan ych chi'n dechrau profi'r ansicrwydd, edrychwch ar Grist. Dyna'r sail, dyna'r sicrwydd. Ac mae hynny'n destun i lawenhau. Maen nhw'n llawenhau hefyd achos bod yr ysbryd yn mynd i ddod. Mewn 10 diwrnod oedd Crist wedi addo, bydd yr ysbryd yn dod. A bydd hynny, wnawn ni edrych ar hynny nes ymlaen rhywbryd. Ond maen nhw'n llawenhau hefyd achos wrth i Grist fynd, maen nhw'n gwybod mae e'n mynd i ddod nôl. Mae'r angylion yn dweud, fel ych chi'n ei gweld yn mynd, mae'n mynd i ddod nôl. A mae hynny'n lawenydd. Mae wedi dweud, fi'n mynd i baratoi lle i chi. Mae chi obaith. Dyma chi lawenydd. Mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl. A nath Bedwyr sôn, fe nath Iesu Grist esgyn yn gorfforol. Nawr, gallai Iesu Grist wedi diflannu. Just fel na. Ond mae'n dewis esgyn yn weledol. A mae'n esgyn mewn corff. Mae'r disgyblion yn gweld Crist yn mynd. Mewn lle penodol, ar amser penodol, mae'r Crist yn cael ei gymryd yn ôl i'r nef. Yn gorff ac yn enaid. Corff oedd y disgyblion wedi gafel ynddo fe. Corff o'n nhw wedi siarad ag e. Corff oedd yn bwyta. Corff oedd yn gallu teimlo. Ac ar yr un pryd yn dduw. Nawr, beth oedd Crist yn neud wrth cael ei esgyn yn ôl i'r nef? Mae'n dangos i'r disgyblion fel hyn byddwch chi. Byddwch chi ryw ddiwrnod, byddai'n eich casglu chi, a mi fyddwch chi hefyd gyda corff. Fel yng nghorff i. Ond corff real, mae'r rhain sôn am y nef a deiar newydd yn rhywbeth eri-fferi a bydd rhyw ysbrydio. Na, pan ddaw Crist nôl, byddwn ni gyd yn cael corff newydd. Ac y byddwn ni'n cyrff ni yn lan ac yn byr fel yr arglwydd Iesu Grist. A mae hyn o'n blaen ni. Corff fel corff Crist. A mae hyn yn destun llawenydd i'r disgyblion. Ac mi ddylai fe fod yn destun llawenydd i ni. Mi fydda i rhyw ddydd yn cael corff fel Crist yn berffaith ac yn lan. Felly mae'r disgyblion yn dychwelyd yn llawen iawn yn ôl i Jerusalem. Ac yn ola yn drydydd, maen nhw'n bendithio. Maen nhw'n bendithio, adnod 53. Ac yr oeddent yn y deml yn ddi-baid yn bendithio Duw. Pam? Pam bod nhw'n bendithio Duw?
Wel, mae Christ wedi agor ei llyged nhw, adnod 45 eto, yn agorodd ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythyrau. Maen nhw wedi dod i weld holl arwyddocâd yr arglwydd Iesu Grist, a maen nhw methu peidio a siarad yn dda amdano fe, a'i glodfori, a'i ganmol. Maen nhw'n dod i sylweddoli nawr, wel ie, Crist yw yr un oedd yr Hen Testament yn pwyntio ato fe. Fe yw y gair, fe yw yr oen, fe yw yr archoffeiriad, fe yw y deml, fe yw y drws, fe yw y ffordd nawr at Dduw. Mae'r Hen Testament i gyd yn pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist. Chi'n cofio yr dau disgybl ar y ffordd i Emais. Agorwyd ei llygaid ac adnebiasant ef Iesu Grist. Meddent wrth ei gilydd, onid oedd ein calonnau ar dan ynom wrth iddo siarad â ni pan oedd yn egluro'r esgrythyrau. Wrth iddyn Grist agor y gair, siarad am yr Hen Testament, maen nhw'n gweld, wel ie, Crist yw yr oen, yr aberth, yr archoffeiriad. Mae gyd yn pwyntio ato fe. A mae'r disgyblion yn llawenhau, a mae'r disgyblion fan hyn yn bendithio. Maen nhw'n sylweddoli trwy yr ysbryd, trwy y gair, y cyfan am Grist. A mae enaid nhw, eu cegen nhw, yn bendithio yr arglwydd. O fewn 10 diwrnod, oedd yr ysbryd glân yn mynd i ddisgyn. A bydd yr ysbryd glân yn goleuo llyged y disgyblion mewn ffordd o'n nhw heb brofi o'r blaen. A be maen nhw'n neud? Wel, maen nhw'n addoli Crist, maen nhw'n llawenhau, a maen nhw'n bendithio. Ond rhan o'r bendithio yw dweud wrth eraill. Maen nhw'n mynd ac yn tystio am Grist yn Jerusalem, yn Jwda, yn Galilea, a drwy'r holl fflyd. A dyma'n braint ni hefyd. Nid just bendithio, ond dweud wrth eraill. Mae hynny'n rhan o bendithio Duw. A dweud wrth eraill, o, dewch. Dewch i gredu. Yw hwnna'n yn neges i chi bore yma, rhywun? Edifarhewch, dewch. Mae gyda ni rhaint o fynd allan a bendithio Duw trwy rannu yr efengyl. Felly, dyna esgyniad Crist. Nawr, gai annog chi fynd nôl, mae lot fwy yn yr esgyniad. Ond bore yma ni'n gweld yng ngoleuni'r esgyniad, mae'r disgyblion yn moli. Maen nhw'n gweld fwy o Iesu Grist. Maen nhw'n llawenhau ynddo fe. A maen nhw'n bendithio yr arglwydd Iesu Grist. O boed i ni gael y nerth a trwy ras i wneud hynny. Gadwch ni weddio. O Dduw ein tad, helpa ni os gwelid i fod yn dda, i weld mwy a mwy o Iesu Grist, i weld ei hyfrydwch i weld mor special yw yr arglwydd Iesu Grist, yn dduw ac yn ddyn, ac y byddwn ni yn edrych ymlaen i weld wyneb yn wyneb. Y byddwn ni'n edrych ymlaen i gwrdd â Iesu Grist, ac os ni ddim yn Gristnogion o arglwydd, gna ni yn barod i droi ato ti, i edifarhau, fel y byddwn ni yn barod pan ddawen ôl. Clew ni nawr o Dduw a derbyn yn mawl a'n diolch am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein gwaredwr hyfryd, ein gwaredwr sanctaidd. Amen. Wel, fe ganwn ni gyda'n gilydd cyn dod at bwrdd yr arglwydd i gymuno gyda'n gilydd, newn ni ganu 2 bennill o 233. 233 yn sôn am Iesu Grist y bugail mwyn a ddaeth o'r nef i lawr, i geisio i braidd trwy'r erchyll anial y mawr, ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydraid hwydd i alwyd arno fe. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn nawr, ni'n cael ein atgoffa do fe ddath e lawr, yr un mwyn, yr un hyfryd yma, a marw ein mwyn, a dioddef yn ein lle. Fe godwn ni gan ni 2 bennill gyntaf, ac yn ar ôl i ni
gan i'r ddwy bennill os newch chi eistedd i lawr. Wel, ni'n dod at fwrdd y Cymyn sydd eto'n atgoffa ni o aberth Iesu Grist. A yn gweddi nawr helpu'n gilydd i weddio, y bydd yr amser yma yn help i ni weld fwy o aberth Iesu Grist ac o Iesu Grist ei hun. Mi fydd Dewi yn gweddio ac yna fyddwn ni'n dosbarthu y bara a'r gwyn. Os newch chi gadw y bara a'r gwyn ac wedyn fe wnawn ni gyd fwyta gyda'n gilydd ac yna fe wnawn ni gyd gymuno o yfed gyda'n gilydd. Os ych chi ddim yn Gristion, gadewch chi'r cwpan a'r bara fynd heibio a defnyddiwch yr amser i weddio o Dduw, please, achub fi. Felly ni'n gweddio bydd yr amser yma nawr yn amser buddiol a lles, nid yn unig yn gorfforol fe petai, ond yn ysbrydol hefyd. Diolch, Dewi. Yn tad yn y nef, i ni yn gofyn nawr dy help di i ni ddod at fwrdd y Cymyn yn ddifrifol ac i ddod a cymryd y bara'r gwyn yn deall yn iawn beth yw ystyr y symbolau yma ac i ddeall yn iawn pwy yw Iesu Grist. Bod air di'n dweud drwyddo ef y gwneithwyd pob peth. Dyma'r un o'r dechrau i'r diwedd. Ac ni diolch i ti am byd ni wedi clywed y bore yma ac ni yn dod, ni yn dy addoli di ac ni yn dy fendithio di ac ni'n diolch bod ni'n gallu gwneud hynny hefyd yn llawen beth bynnag yw amgylchiadau yn bywydau ni, bynnag mwd i ni yn y bore yma, bod ni yn gallu profi y tangnefedd yna sy'n dod oherwydd yr hyn wyt ti wedi wneud. Meddwl am yr emyn yna sydd yn sôn am euogrwydd fel mynyddoedd di ac ni'n gwyddio arglwydd byddwn ni gyd yn gwybod bod ni wedi profi rhywbeth o'r euogrwydd yna a'r baich yna ac eto yn gwybod bod ni'n gallu taflu y baich yna i'ch ochr a bod ni sydd yn euog yn cael yn galw'n ddi-euog oherwydd yr hyn mae'r arglwydd Iesu Grist wedi wneud a sut mae'r penillion yma ymlaen i ddweud rwy'r oes ei ddwylo pyr ar led. Fe wisgodd goron ddraen mwyn i'r brwnt gan bod yn lan. Ni'n gwybod arglwydd pobl fel na i ni, bod ni, bod ni weithiau chi'n meddwl bod ni well na pobl eraill. Ni'n bobl sydd yn frwnt ac yn anghyfiawn ac wedi dewis gwneud yr hyn sydd yn anghywir yn geiriau ni, yn meddyliau ni a'n gweithredoedd ni. Ac bod ni angen meddeiant
ac eto ein diolch bod ti wedi mynd i'r groes i farw droson ni, dy fod ti wedi atgyfodi ac esgyn a wnaeth i entrych nef, i eiriol dros y gwan. Ni ddim yn gwybod weithiau sut ni'n gallu cario ymlaen, ni'n gwybod pa mor anobeithiol i ni, cwmpo o hyd ac o hyd, ac eto ti wedi addo fod ti gyda ni bob amser hyd ddiwedd y byd, ac yna caf fod gyda gef pan eil y byd ar dan ac edrych yn ei hyfryd wedd. Ni'n gwyddio arglwydd bydde y pethau yma'n reality i ni, bydden nhw ddim jyst yn effeithio ni nawr yn emosiynol, ond yn bod ni arglwydd am dy addoli di bob dydd ac dy addoli di bob munud yn y ffordd ni'n byw, ac ni'n gwybod bod ni angen dy help di i wneud hynny. Diolch am yr addewid na, dy fod ti yn gwyddio drosto ni, dy fod ti gyda ni. Bydd gyda ni nawr, felly yn y munudau nesaf yma nawr, i feddwl am y digwyddiadau hanesyddol yma. Digwyddiadau mwyaf pwysig sy'n rhoi wedi digwydd, ac byddwn ni bob un ohono ni yn bersonol yn gwybod bod y newyddion da yma i ni, a bod ni'n gallu dybrofi di a dadnabod di. Trigyrha wrtho ni, agos ato ni, helpa ni i fyfyrio arno ti nawr. Amen. Iesu Grist yn noson yna, y swper ola, mae'n cymryd bara, yn dwi, a mae'n torri y bara. A mae'n dweud wrth y disgyblion, mae hwn yn arwydd yng nghorff i. Mewn ychydig mi bydd yng nghorff i'n cael ei llythrenol i dorri. A fe eisiau chi gymryd y bara yma nawr fel arwydd, fel symbol i gofio amdano fi. A felly mae Paul yn dweud wrth yr eglwys yr un peth. Yn os y brydychwyd ef, iddo fe gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe torrodd y bara, a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gadewch ni gyd fwyta gyda'n gilydd.
cymryd y bara yma, Iesu Grist yn cymryd cwpan o win. A mae'n dweud wrth y disgyblion, mae hwn yn arwydd o'n ngwaed i. Y gwaed byddai yn caniatáu iddo fe gael ei lifo nawr er eich mwyn chi. Yr un modd hefyd fe gymrodd y cwpan ar ôl swper ac gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Mae yn mynd i ddod nôl. Ond gadewch i ni gofio bore yma a cymryd o'r gwin gyda'i gilydd. O Dduwyn Tad, i ni yn diolch i ti am symbolau syml yma sydd yn atgoffa ni o gariad Iesu Grist, o arglwydd dangos i ni trwy dy ras mwy a mwy ohono fe hyd yn oed y dydd yma i ni ac yn ystod yr wythnos fel y bydd yn cael ei ddyrchafu a'i glodfori yn fwy. Derbyn ni yn ddiolchgar nawr am bod ni'n gofyn y cyfan yn ei enw hyfryd Amen. Mae fe ganwn ni y ddwy bennill ola am y bugail y mwyn a'i hyfryd lais fe'n harwain yn y blaen. Cyd-ymaith y Duw yn y dŵr a'r tân, rhag pob rhyw ddrwg yn nyffryn angau di. Pwy arall fydd y nodded i myfu. Ac yna mae'r bennill nesaf yn sôn amdano ni mynd i'r nef pan af i'r dref, i'r hyfryd gorlan frin i chrwydraf mwy oddi wrth fy migael ci, wrth gofio ei daith a'i holl ffyddondeb ef, mi seiniau glod i entrych nef y nef. Fe godwn ni i ganu. Arglwydd helpa ni i seinio clod iddo fe y dydd yma ac y byddwn ni'n gweld mwy a mwy
o goniant Iesu Grist, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.